Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Аԥсны атәылахьчара министрра хазы игоу амаҭахысратә баталион еиҿкаауижьҭеи 20 шықәса ҵуеит. Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ аспортзал аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркуп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба ихы дақәиҭуп. Анаҩстәи аусԥҟа инақәыршәаны Сергеи Шамба Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрс дҟаҵоуп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны Рауль Лолуа ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩыс дҟаҵоуп. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа дырҭааит. Иара ақыҭанхамҩатә обиектқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥигоит. Анхаҩцәеи анаплакыҩцәеи аминистр изеиҭарҳәеит русура шеиҿкаау. Беслан Џьапуа дазҵаауан ирыгу ирыбзоу. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭыԥ аҿы аус руан, анҵамҭа анаҩстәи ҳҭыжьымҭақәа руак аҿы ишәыдаҳгалоит. Гәдоуҭа араион, Дәрыԥшь, Лыхны, Аацы, абри, ишәгәалашәозар, 2013, 2024 шықәса рзыҳәан апрограмма иаҟаз, аинвестпрограмма Урыстәылантәи аԥара иаҟаз, убри ала абаҳчақәа иаԥаҳҵоз, абри Аацы ақыҭа аҟны еиқәырханы ирымоуп аҷкәынцәа, х-группак ауп, урҭ ахҩыкгьы, нас, аҵәа ахьырааӡоз, иахьа ишаҟаз ижәбеит, нас, аҵәа ахырҭа азыҳәан ҳрыцхрааит. Убырҭ апрограммақәа, нас, абри, аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз, адҵала абри апрограмма иазоужьу аԥара абри иахьынӡархәаз, нас, игәашәҭеит. Ҳахьахәаԥшыз, нас, абри ажь ахьырааӡоз, ажь 7000 шьапы рҟынӡа иахьаҟаҵаз ацхыраара ироуз аҳәынҭқарра аҟынтәи маҷк иара ахаҭа бзиоуп, аус адыруеит, адгьыл хыргеит, ихкаауп зегь рыла, аха абыржәы, нас, еиҳараӡак ацхыраара анҭаху, абри уход ҳәа иаҿуп, абри хәыҷӡак напы ахьагхаз хылаԥшра аҭатәуп, уи, нас, адҵа роуп аспециалистцәа, даргьы ҳаргьы, нас, ҳаицәажәаны ус ацхыраара роуртә еиԥш иҟаҳҵоит. Егьирахь, нас, Гагра, иахьа анаплакы, ахатә наплакқәа, хатә харџьала изҿу ақыҭанхамҩа хырхарҭа змоу. Уи даара угәы иахәо усқәоуп, избанзар, уажәы, абри амандаринақәа ахьеиҭаҳаз, аҭыԥ иахьҭа нас ичко, совхоз Абхазиа ҳәа изышьҭаз Аԥсны иажәыз, амандаринақәа рҭыԥан ибзиаӡаны ашьақәыргылара иаҿуп иара амандарина ҿыцқәа. Даара ҳгәы иахәеит, уи Урыстәылатәи аинвесторцәа роуп, ара Аԥсны аҳәынҭқарра иалоу атәылауаа рылоуп. Ажәакала, угәы шьҭызхуп, сара убыс сгәы иаанагоит. 747 миллион мааҭ ашәа ахтәаланагалеит ԥхынгәымзазы ҳтәыла абиуџьет. Адҵа нагӡан 117 процент рыла. Абри атәы анацҳауеит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра апресс-маҵзура. Бжьымзы ирылагӡаны ашәахтәқәа ҳтәыла абиуџьет иаланагалеит 2 миллиардки 937 миллиони мааҭ. Убри аан планла иарбан 2 миллиардки 5 миллион мааҭи. Аԥсны астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә хеилак аусзуҩцәа Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аҟны агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Аҭыԥантәи ауааԥсыреи ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьацәеи уаҟа иаархәо аалыҵ ахаҭабзиара шьақәдыргылоит. Арыжәтә џьбара, ацха уҳәа егьырҭ аалыҵқәа рыҭираҟны аилагарақәа алкаауп. Аҭиҩцәа ахараԥса рықәырҵоит, мамзаргьы раалыҵ рымырхуеит. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә хеилак аусзуҩцәа Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аҟны имҩаԥыргоз агәаҭарақәа ирылахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Анҵамҭа иааиуа ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаҳгалоит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра хазы игоу амаҭахысратә баталион еиҿкаауижьҭеи 20 шықәса ҵуеит. Архәҭаҿы ари арыцхә ныҳәак аҳасабала иазгәарҭеит. Уи иалахәын атәылахьчара аминистрреи Гәдоуҭа араиони рнапхгара рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инамшьба. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира ашьҭахь ҿыцны еиҭашьақәыргылатәыз иҟаҵатәыз маҷӡамызт. Уахь иаҵанакуан атәыла ахьчара азҵаарақәа рыӡбарагьы. Убри азоуп ареспублика араионқәа зегьы рҟны архәҭақәа зеиҿыркаауаз. Урҭ ируакын хазы игоу актәи амотохысратә баталионгьы. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иҟаиҵаз адныҳәалараҿ иазгәеиҭеит, абаталион аруаа аҽазыҟаҵарақәа зегьы ишрылахәу, аҟаҵарба бзиақәагьы шаадырԥшуа. Аминистр идҵала убасгьы зҽалзкааз афицарцәа ачынла ишьҭыхын, иранашьан амедалқәа. Абаталион аҟны рмаҵзуратә уалԥшьақәа нарыгӡоит аветеранцәа реиԥш Урыстәылатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа ирылгаз аҿаргьы. Иахьа иааиуа ҳасасцәа рызегьы убри аҩыза аҭагылазаашьа рымоуп, еиуеиԥшым атехникатә, арбџьартә атехникатә актқәа иааины ирыхәаԥшратәы, еиуеиԥшым абџьарқәа, иаҳа абџьар иҳамоу ахәаԥшра лымкаалагьы ирбаргьы ҟалоит. Ишыжәбо еиԥш, атехникатә актқәа иҳазгылоу иахьа иалахәын Кәыдрытәи Хәахьтәи аиҩхаа аҭырцәа рҟны иалахәын. Ҳара ҳбаталион афицерцәа акадрқәа рыла иахьа рызегь иазхиоуп. Абаталион ахьгылоу араион анапхгара асолдаҭцәеи афицарцәеи зҿлымҳарада иаанрыжьӡом, изларылшо ала ацхыраара рырҭоит. Шәа шәаԥхьа иҟаз, иҟарҵоз аҳаҭыр апату, сара убас агәаанагара сымоуп, шәеиҳабыреи шәицуи шәареи гәык-ԥсыкала Ҳаԥсны иҟоу араионқәа рҿаԥхьа џьара ԥхашьарак шыҟашәымҵо азин сышәҭ, ҳраион иқәынхо ҳажәлар зегь рыхьӡала, шәызлыҵыз шәҭаҳцәеи шәареи шәгәырӷьаҵәа шәааины, шәыԥсадгьыл ахьчара азыҳәан шәеиҳабацәа ашьа каҭәаны иааргаз убри аҭоурых аҿы иазынхааит, шәара ашара шәааигәара иҟамлааит, шәыжәҩан цқьазааит, шәыԥсҭазаара лашазааит, ҽаанбзиала шәнеиааит. Абаталион аҟны аҿар ирыларааӡоит аԥсадгьыл абзиабара. Убри аан ҿырԥшыс иааргоит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аветеранцәа рфырхаҵара. Ҿыц арра амаҵзура ашҟа ирго аҿар ҭоуба анырулак анаҩс архәҭақәа рахь еихыршоит. Урҭ рахьтә имаҷҩым абаталион аҿы зуалԥшьа назыгӡоугьы. Ҳус аҿы исгәаԥхо шьымҭала агылара, заа, нас акраҳҿарҵоит ибзианы, построение ҳамоуп, физподготовка ҳаҿуп, афицерцәа даараӡа сгәы иахәоит, ҳа ҳашҟа, нас, пату шҳақәырҵо, убри изыҳәан даараӡа сгәы иахәоит арахь сахьааиз. 20 шықәса ирылагӡаны хаз иго актәи амотохысратә баталион аҿы арра маҵзура зхызгахьоу маҷҩым, дара арезервтә бригадақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Архәҭа ахаҭа акәзар, есҽны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагоит уаҵәы рҿаԥхьа иқәдыргыло адҵа нагӡаразы. Даур Инаԥшьба, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла аҵара аминистр Сергеи Кравцов Гагратәи аҩбатәи абжьаратә школ даҭааит. Уаҟа диԥылеит Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа. Сергеи Кравцов Гагратәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы 70 шықәса аус зухьоу Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Аделаида Қапба лымшира лыдиныҳәалеит. Асасцәа ирԥылеит ашкол анапхгареи аҵаҩцәеи, дара ашкол аҩныҵҟа аекскурсиа рзымҩаԥыргеит. Иахьа даҳҭоуп Урыстәылатәи аҵара аминистр, аҩбатәи абжьаратә школ ҳаҭааит. Даараӡа игәаԥхеит, иаргьы иҭахуп ҳхәыҷқәа убас еибабаларц. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа иаҳзааит Артекынтәи ҳхәыҷқәа 20-ҩык агәыԥ иҳамаз, иахьа абас ргәалаҟазаара шьҭыҵны иаҳзааит, иаҳзеиҭарҳәеит ирбаз, ираҳаз, ҿыц ирыдыркылаз адырра ҿыцқәа, аҩызцәа ҿыцқәа, убригьы ҳрылацәажәеит, еиуеиԥшым азҵаарақәа. Уи азы даараӡа игәаԥхеит, ҭабуп ҳәа иасҳәоит хаҭала Сергеи Сергеи-иԥа дахьаҭааз аҳәынҭқарратә школ, иара ихаҭа Аԥсынра дахьаҭааз, дахьааз аԥсшьаразы, уи азы иҵегьы аусутә визитла даап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ аспортзал аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркуп. Уи азы ареспубликатә биуџьет аҟынтә иазоужьын аԥара. Ари азал аҿы ахәыҷқәа аспорт разыҟаҵара ада даргьы иҟалоит еиуеиԥшым аныҳәара ахьеиҿыркаауа ҭыԥны. Иара убас иқәыргылахоит асценагьы. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аҟәатәи 12-тәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 300-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Дара ари аспортзал рхы иадырхәо иҟамызт. Амш аныбзиаз аҽазыҟаҵарақәа адәахьы имҩаԥыргалон. Аҵаҩцәа рыбжьарагьы иҟоуп аспорт иазҟазоу, лҳәоит абаҩрҵәыра арҵаҩы Зина Қаџьаиа. Ашкол анапхгара иҟарҵаз аҳәарала, ааигәа араҟа аспортзал аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркын. Иахьазы иԥсахуп ахыб ахәҭак. Афымцацәаҳәа ҿыцқәа шьҭаҵоуп. Уажәазы аҭӡамцқәа ашьыхразы рырмазеира иаҿуп. Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭа атехникатә хылаԥшра анџьныр Михаил Кәыркәнаа иҳәоит аусурақәа хдыркәшараны ишыҟоу цәыббрамзазы. Уже приступают к сантехническим работам, начинают подводить точки канализационные, ну и уже самого водопровода также. Плюс ещё там у нас вот помещение, оно будет поделено пополам, будет первый, второй этаж, на первом этаже будет складское помещение, а на втором уже будет тренерское. Также здесь планируется расположить сцену, ну, в случае каких-то там, я не знаю, торжеств и так далее, каких-то мероприятий в школе, будет сцена для, получается, школы. Арҵаҩцәа ракәзар ирҳәоит, ари аспортзал аус ауа ианалага аспорт зҽадзыԥхьало ахәыҷқәа шырацәахо, ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо аҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥ аныҟала алыҵшәа шеиӷьхо азгәарҭеит дара. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҿы ашәарыцара аамҭа шьақәыргылоуп нанҳәа мза 17 инаркны ҳазҭало ашықәс хәажәкыра мза 15-нӡа. Абри атәы анацҳауеит аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы. Убри аан ашәҟәы ҟаԥшь иану аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рышьра ҟалаӡом. Ашәарыцаҩцәа рабџьар аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы ҿыцны ашәҟәы иҭаргалароуп. Ирымазароуп ашәарыцагатә билеҭ, иара убасгьы абаџь шыршәаз зырҵабыргуа ақьаад. Инарҭбаауа аинформациа шәоурц шәылшоит аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакаҿы, иара убасгьы ашәекранқәа рҿы ижәбо аҭел аномер ала. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахом, анырра анаҭалоит аԥхарра зцу аҳауа-қәыӷәӷәара лаҟәы. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леира алшоит, ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит, 20% рҟынӡа. Амш иалагӡан аҳауа ԥхарра ԥшьаала иҳаракхалоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, уахынла 24 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҽынла 29 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҽынла 30 градус, уахынла 14 градус ыҟоуп, араҟа ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 16 градус рҟынӡа. Аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Очамчыра ҽынла 29 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа, араҟа аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, 29 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, ҽынла 29 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҽынла 10 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа. Аҳҭнықалақь Аҟәа аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, ҽынла 30 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласра маншәалоуп, 2-4 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 7 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 30 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит, абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ижәымган.